darn I chi fyna o werth y byd gan yr actor Dyfrig Evans a'i laisen fyna sydd, fel y clywon ni yn y bwletin gynharach, wedi marw yn 42 oed. Yn wreiddiol o ben y Dros, ddath ei amlygrwydd fel aelod gwreiddiol o gast y gyfres Rownd a Rownd gan ymddangos yng nghyfresu poblogaidd fel Emyn Roc yr Ôl a Thalcen Caled. Ac roedd e'n gerddor dawnus hefyd gan ddod I amlygrwydd fel aelod o'r grŵp Topper. Wel, yn ymuno gyda ni nawr I gofio Dyfrig Topper fel oedd cynifer yn ei nabod mae'r cerddor a chyflwynydd un o'r raglenni cerddor o Radio Cymru, Rhys Mwyn. Pnawn da I chi, Rhys. Pnawn da. Felly, yn gyntaf, ymateb chi'r newyddion trist yma am farw Dyfrig Evans? Wel, yn ddiddorol fel oeddech chi'n deud rwan I ni gyd, Dyfrig Topper oedd Dyfrig, ac rwy'n yn cysylltu Dyfrig a'r band rhyfeddol yna, ddyn nhw'n weithgar iawn diwedd y 90au, dechrau'r 2000 cyfnod yna. Trist iawn, a trist wrth gwrs bob amser yn dydi pan mae rwy'n yn marw yn bell rhy ifanc. A chi'n sôn am y ddau beth yma, oedd e'n amlwg yn bwysig iawn iddo fe, yr actio a'r canu. Oedd e'n amlwg yn ddyn ymryddawn iawn yn y ddau beth yna? Yn ôl, dwi'n cofio'n iawn pryd, pa Dyfrig yr ysgol, mi ddaru Dafydd Ieuan, oedd Dafydd yn drymio fo'r Super Furry Animals. Dwi'n cofio Dafydd yn sôn efo mi, oedd o 'di gweld grŵp o'r enw Paladr. Bosib iawn bod hyn cyfnod Dafydd yn ffa coffi pawb. Ac sgwrs yn y fan rhyw dro, Dafydd yn dweud, mae rhaid I ti edrych ar y band Paladr yma, mae yna rhywbeth yna. Oedd Dafydd yn gallu gweld y talent. Ac wrth gwrs mewn chydig o flynyddoedd, fel sy'n digwydd efo bands pan maen nhw'n ffurfio yn yr ysgol, maen nhw'n cael cyfle I chwarae'n fyw, magu profiad yn meithrin I crefft. A wedyn, ddoth Topper yn do I sylw pawb, ac tyfu'n sydyn iawn, achos oedd y ddawn gen Dyfrig I gyfansoddi cynnion bachog. A o ran Topper chi'n sôn amdano fe'n hogi grefft felly gyda'r band cychwynnol yna. Faint o gyfraniad o Topper wedi wneud ar sîn gerddoriaeth yng Nghymru? Wel, y cyfnod na tua 2000 rwan, just cyn a just ar ôl, oedd na fwrlwm yng Nghymru oedd bands fel Super Furries, Catatonia, Manix wedi llwyddo'n rhyngwladol ers ddiwedd y 90au. A dyn oedd na don arall wedyn, da ni'n meddwl am bands fel Melys, Big Leaves, Topper, ac oedd na gyffrong llwm ar cyfnod yna, ac oedd rwy'n yn teimlo nid just llwyddiant Catatonia Super Furries ar y llwyfan rhyngwladol, ond byna fwy ddod byna bands newydd cyffroes yn dod yn sgil hynna I gyd. Ac y Toppers yn ei ddadle yn sicr yn rhan o hynna. Yn Saesneg, sa rwy'n yn sôn am The Bright Young Things, pan da chi'n edrych ar y genhedlaeth nesa, ac y Topper yn sicr, unwaith eto mae rhaid chi ddod yn ôl at y cynnion yna. Oedd Dyfrig yn gyfansoddi a'r line-up o gynno fo fy Topper, oedden nhw'n band bron a bod, sa chi'n deud pop perffaith. A wedyn, eich eitha Rhys, wedi cael profiad o chwarae mewn gig gyda Dyfrig hefyd? Wel, mae hwn yn un difyr. Dim llawer yn ôl, oedd Dyfrig heb fod yn canu lot o ddiweddar. A nwson ni noson yn Neuadd Ogwen, Bethesda, ddim llawer yn ôl, I gofio am, mae yna ironic iawn cyd-destun y noson yna, I gofio am Barry o'r grŵp Cyrff, Johnny o'r band Flaps, Alan o'r band Matthew Mr Hughes, gyd yn bobl oedden ni wedi golli. Ac nwson ni sôn efo Dyfrig, diw, be am gymryd rhan, a fysa ni'n gwneud trefniant o newid mwyn newid gen Topper. Wedyn, y band fel bethau ar ei chwarae noson yna, Sean Maffia ar y llwyfan, o'n i'n ar y llwyfan, oedd Dafydd Super Furries ar y llwyfan, Henry Priestman o'r grŵp The Christians, a Dyfrig. Ac un peth dwi'n gofio pan ni gyd yn ymarfer cyn y gig ma'n Bethesda, pan ni'n mynd trwy newid mwyn newid, Dyfrig wrth gwrs yn canu, a pan mae rwy'n yn cael y teimlad na, right, watch out boys, mae rhaid ni just codi'n gêm chydig bach, achos oedd Dyfrig at the controls. Ac dwi'n gwenu'n deud hyn, just bod yn ymwybodol iawn bod y safon na'n codi yn nghwmni Dyfrig Topper.
Oedd e'n berffeithydd, fyddech chi'n dweud? So ni'n deud fod o, a rhywbeth arall, dwi'n meddwl, mae yna lot o bobl does yn mynd i fod yn cofio gweld Topper y Fyw wedi cael y profiad yna. A dwi'n credu'r gair sa chi ddefnyddio am Dyfrig ar y llwyfan, oedd o fel petai o, y cyneuon, y gerddoriaeth, y gitar, y microffon, y sŵn, i gyd yn un peth. Wedyn oedd o i mewn yn ei gyneuon yn llwyr. Dyna gair amlwg ydy hollol focused ynde. Ond oedd o'n teimlo i mi, doeddech chi'n mynd gweld Topper ar rhyw hanner gig neu rhyw hanner ymdrech, oeddech chi'n gweld Topper a gweld artist ar y llwyfan mewn rheolaeth mewn ffordd o'i grefft. A asiad perffaith yn hynny wedyn, bod wedi bod yn actio wrth gwrs yn emyn rock and roll yn cyfuno'r ddau beth yr actio ar y gerddoriaeth. Ond o'n i'n gweld y cyfweliad BBC Cymru Fyw nath yn 2019, oedd yn disgrifio hunan fel person gwirion a chariadus, o'ch chi'n disgrifio fe fel person focused iawn yn fyna. Sut fyddwch chi'n cofio amdano fe, Rhys? Dwi'n credu y cyneuon fydd y peth mawr ynde, mae'r rheini efo ni am byth. A dyna di'r peth, mae o di sgwennu neu cyfansoddi clasuron. Mae'r rheina yna am byth. A gobeithio pe fydd pobl yn gwrando ar newid mwyn newid neu cwpan mewn dŵr, bydd o'r rhai gwen ar wynebau pobl. Rhys Mwyn, diolch yn fawr iawn i chi am gofio Dyfrig Evans, Dyfrig Topper yn fyna. Mae'n meddyliau ni gyd wrth gwrs heddi, gyda'i blant a'i wraigau, Elaine.